Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Dolamara along ta PGR VGR alongle alamki aphuthak kangkir padopon. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara along ta PGR VGR alongle aphuthak hithi kulat gari motor anta ingkirlaplo. School student atum kedam agari motor anke padamlong, pavanglong lapen keso ke-un-e atum kedam kevang agari anke ingkirponpe pusi APHLC maiphu Mondor Sing Ingti lapen Kaziranga KSA Santosh Rongpi atum pen pherangke athengno nangpachinidun. Tangte pherangke athengno nangkapachinidun alamthe le angton pen arjupon-iklonang. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Duarbagori pini nelitum 26 nong Duarbagori dak Dolamara mala si kebonpo abangke. Labangke ahokpet abangke kechinine abang avelo ma pusi neli mathadam. Sitame pini arni sitame neli abangke inut banghini atum kemathadam koson ne labang neli mathadam thekthedetlo. Sitame ahokpet abangke ladak khei party dhorom alam ke le damdedet apotsi pini khei apotsi penang ane monit ke pini neli kematha ateng ke bang 200 monit chetong-ik ma pusi neli mathadam he. Sitame non abang chetongthedetlo. Lasi ilitum ini lason kesuk keduk kesung kechechak nang abangke atumi pini pu alam kalilo. Lasi kedamtang anta phopiklo, non anta pho-ole. Lasi ako non kevangjilang san to se kephojilang dolang. Sitame ne pini kebon abangke lalo isi ke ye Duarbagori pen sitame Karbi akhei an abangke pini ningduk chepaklang nonlo. Ka lake Phelangpi along kesung kepho sitame Dolamara mala si alongsi ke keduk kesung kephodunlo pusi neli mathadam pensi pini ladak Duarbagori arat an sitame ning isi chepaklangdun na je netum ta laso kesisong along chedondun pu laso angthek kechipidunji aphansi pini netum dak Duarbagori along ta kebonlo. Pen laso kebon along sitame netum porikha kedo atum aphan la school sitame netum bonbe lapen ke la me lang sitame netum bonponpe. Mo ko netum kebonponpe ke la hithi kulat pensi netum bonchot. Lasi la Karbi arat atum an sitame pini arni isi aphan ke ning chepaningdingdetlo pusi netum Duarbagori arat aphan choningrilo. Athema ilitum kevangjilang an anto se kesung abangke itum kechechak nangsi dolang apot. La pini arni isi abangke ko-anlo nelitum kesung ningke kechechak un tangdet apotsi pini abangke chechakdet nang pusi neli choningrilo. Lasi badu sitame ning oi-epin pen pini arni isi abangke laso kebon along kechedondun petji aphansi neli choningrilo. Lapen ke badu ta ning oi-epin pen nangchedondun sarpo pusi ning ta thedak. Athema laso non ason dak thak incident abangke ilitum theklongpiklo. Sitame ilitum pini anti, pini arni anta justice longle. Ilitum langdam lonang kedamtang Jankar Saikia aputhak sitame ilitum Karbi atum non anta justice longle. Lapen ke Surmila Ronghangpi alam sitame pini arni anta justice longle. Lapen ke la non Tirapung along non Hejong sitame laso Rosmi Terangpi anta justice longlelo. Lake chinilolo. Lapen ke non la Kheroni along aputhak sitame lata justice longledetji neli mathadam. Kepalongle ajoine si pini ta 144 impose lo. La Bihari atum abangke law and order kechikidamlo. Lasi justice longle le pute ilitum abangke keklem nangji komat atum si arpu dolo. La abangke council kechari atum si arpu dolo. 51, 52 census ateng pen halaso ateng alongle alangli chirai thek ma thekthe ma. Pini sitame hadak ta longle ajoine pensi areng huso nanglo ili Karbi Lo Charli Asong atum. Si along kaprek kaprek ta non ako angring dolo. Hadak pen nangchenglo lupe ilong ilong hadak ta lapu hadak ta lapu pu cho-ai un-e pu. Karbi adung atum aphan nangcho-ai un-e phere duk latum ke kekat lok aso pu. Laso abangke paningje longledet nangji, bang akhei aphan arangrop pipedet nangji. Lasi along tin sitame alangli damsi a boundary do-an abangke pillar e ason edam nangji. Lapen boundary abang alang chiraikom thip nangji pu abangsi neli appeal lo dak pen choningrilo. Do or Die athepi NC Long Walk to Justice mate keng pen kedam kachesong pini an 81 days kepleng. Karbi akhei reng nangji mate longri cheraikom nangji, Lapente keche kebe aso aphan voter list pen amen ingthanthe tik ke kachesong ingtonte pu pen mathasi do or die athepi enpon pen keng pen kedam nangchesongbom vangbomsi pini an ni 71 arni nangchoksi Phuloni constituency keparlo Tarabasa Sukum Tokbi arong lapente Hanboka arong arlo lutponsi haladak rong arat atum ning ingsamjin pen akehai Angtong Ingti Kathar aphan dengpon. Lapente Hanboka arong arlo along mei seta ingnipon. Lapente bangso amei along akehai Angtong Ingti Kathar lamjaiponsi rat atum aphan ning isivet pen donang mate chesong rapet nang pusi Tarabasa Hanboka arong arat atum aphan thantekang. Lapente Phuloni constituency along ameiphu Dhoniram Timung atum pen chenglok song along klem rapet atum do-an sitame chetongdun pen bangso amei ingsamjin pen pachunpon. Phuloni pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Nelitum Long Walk to Justice mate la thite thireng tereng keche kebe amen ingthanthe tik keng pen kedam kachesong pu dak non nelitum Phuloni homosti lo si dolo. Lapen pini an ke ni 71 an lo nelitum keng pen kedam. Seta non Karbi Anglong arlo tomon akaprek nangjaplo, akaprek prek o ke kalilo. La nelitum kachesong laso akesung amat lo. Puvoiphit seta non Karbi Anglong arlo kadokave Karbi pu akhei atum an itum ning isi do nangji, party song dhormo keduk keplang chibi pepin pen itum angdi isi chesong nangji pu laso alongsi chedondunlo, lasi non nelitum la song pen kedeng Long Walk to Justice abangke non laso kachesong atomon jabom ahut abangke nelitum ahin pen pini dak Hanboka alongsi pini tonkokpo. Lapen ladak konat nangkangton, ladak pen amatsi nelitum mo isi chingvaiponpo, mo apor keme longthulo pulo dak dak si chengthupo. Lasi non Karbi Anglong rat det aphan sitame kachiningri ke lahelo. Ilitum non laso apor ahutsi non laso bang pu akan ini si, non laso akan keme nangle-etlo, laso si itum chesong pachun pek nangpo lagi. Aphrang itum aphong aphong kachesong lasonsi itum pijutkok pijutkok ason toklo. Hala kemang longle aphrangsi pijutkok. Seta non aphong aphong abangke ilitum la kopima kemang, la plengple tik abangke itum arjap krim nangpo. Lasi la chechok tutu, chetheng tutu amat la pini pen pajutkok laso abang kali nangji. Ining ding nangji, kachesong chepangtang kring nangji, lapen kemang pachun pek nangji. Lapen non ingkoi arni chesong nang, ingkoi arni chingvai nang pusi council ko nanghanglo. Dak ta nelitum asong ahin pen ta chedondunlo, ingkoi arni chingvaidunpo. La PGR, VGR along pen Bihari atum aphan tharli nangji pu aphuthak. Seta jongsi ingkoi arni council pen ining theklong alam jongsi pangdak thekthe, rat aning ingsamjin alam pangdak thekthe pulo tangte, kachesong ke halabangso arni pen halabangso achatai along pensi lake chengthu. Lake non pensi rat athengno ta ningje daklo lapen rat atum ta lake chesik ding pensi lake kedosi kemelo. Lahelo. La tove along la social media along. Amonit atum aphan ha angtan kedo, Karbi Anglong pen angtan kedo, komatne ke boreng abasai keklem, komatne kachongdat, komatne kacharli, tang kedam, ta do do. Lasi tove an abangke Jorabat along cement factory along choklem chedamdun atum ta ring pedak. Seta GJKC atum court atum api pajokdun longlo, chorolo atum aphanta. Lasi non apor ahut abang kachiri nangji abang lahelo, angtan kedo atum an abang isi matha parsik dam nangkokpo, la methang kedo adim chelang nangkokpo. Jongsi phere meme ang alongsi do pulo tangte dak methang ahem aboha along chelang isi kemeji. Lapen datne thik along adimsi kedo pulo tangte labangke dokok si kechokji tema seta phere meme ang ang adim alongsi kedo pulo tangte, adim alongsi do pulo tangte dak non amat ke apor arni meme det apot hem mate methang alongri along chelang isi, chelang si meji pusi chini tung na. Howraghat ahithi along Karbi Hamphang Asong eklaivet chingrumpet pen aron re pen kedothi PGR VGR alongle adim prapjin pen eviction serak nangpo pusi Karbi arat kedo-an sopinso so-arlo atum pen ase angtong kachibipon. Chingrum lonang, chingrum lonang, ili akemang ta pachun lonang. Lasi ilitum ta nonke chingrum lonang. Solangdo Karbi arat ning isi do lonang lapen ilitum akemang ta pachun lonang. Thangthang achiklo niphai 18 ningkan 2024 aningkan Howraghat ahithi along kachesongpon PGR VGR alongle aphuthak angtan pen kevang atum keche kebe Bengali Bihari atum Karbi Anglong alongle along aron re pen kedothip atum aphan prapjin pen eviction tharle lap nangji pusi ase angtong pen hang taram ponlo. Laso dharna kapadopon kachingrum sopinso so-arlo kadokave social organization pen chenglok Karbi Hamphang Asong chingrumpet pen ning isi kachesong ardi piponlo. Laso kachesong dharna athepi ke-enpon lake kodakma PGR VGR alongle Karbi Anglong along Sixth Schedule aron ateng pen eviction nangji pusi Karbi Student Association, KSA, Women Wings lapen Hamphang Asong atum pen chiningripon. Alanglitum pen kapachinipon ateng ke ilitum alongri longpat kejok vanji aphansi labangso asai dharna ingniponlo pusi pachinipon. Lapen alanglitum akemang paplengvek nangji pusi hangpon. Non kevangji Thangthang achiklo niphai 20 arni social organization, political, non-political, Hamphang Asong kachingvaiponji aphuthak PGR VGR alongle eviction lap nangji, cheperaipon nangji pusi pachinipon. Jongsi rat akemang arpu kedo atum thangta klemponpe pulote rat atum thurpak pensi kachesong dengpon nangkokpo pusi kachesong arat ahin pen pachiniponlo. Non rat kachetokpet apor ahut le labangso asai Karbi Anglong Autonomous Council pen kachesong ardi nangpiponpe pulote Karbi Anglong Autonomous Council si adai lo pusi pachinipon. Howraghat pen Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Chesong aphuthak ke lalo, nelitum kosi chesong tu nangkok ma? Neli abangke pini Howraghat LA along Women Wing APHLC party pensi neli dak pini kachesongdun, KSA atum along nangkachesongdun. Neli abangke Howraghat LA along pini lo Women Wing a-secretary lo. Lalo, nelitum kachesongdun nangkok ke lalo PGR VGR alongle. Labangso aphuthak Bihari atum non kehang, alanglitum kedo kepathirji aphan. Labangso along KSA atum kachesong kroikre pu alongsi nelitum dak Karbi hei hijan pu party puji pu pipin pen nelitum labangso asong along nangkachesongdun. Laso apotsi nelitum kevang kachesong along. Lasi non tarik 20 non. Tarik 20 kachingvai ke eviction vek nangpo. Lapen ke voter list pen tame alanglitum aphan ingthan vek nangpo. Jongsi eviction se pulo tangte? Jongsi eviction se pulote suluk sodak pen chesong thupo pusi neli ning, neli ahin pen ke kamathadunlo. Song ke KSA atum sitame, do-an asong sitame Karbi pu an ke lapulo, thurpak pensi chesongpo. Dongmukak ahithi along song do-an chingrumpet pensi PGR VGR alongle aphuthak dharna kangnipon. Rat akacheto pensi ilitum akemang pleng unji. Lahelo rat chingrum nangji, chetopet nangji, lasi ilitum akemang ta pleng unpo. Thangthang achiklo niphai 18 ningkan 2024 aningkan apharman kachesongpon pini dharna cum demonstration kapadopon Karbi Anglong alongle angtan pen kevang Bengali Bihari akhei atum PGR VGR alongle settlement thip adim ke prapjin pen eviction lap nangji pusi mangponlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kepangkreve asonsi thekdamlong. Laso ajoinesi keche kebe kengsang aso atum ke ani thebinlo. Lasi ilitum aphan sangprot kipi avo emek ekangthok asonlo pusi thanpon. Laso amei along kachetongdun lake All Party Hills Leader Conference, APHLC, Central Committee General Secretary akehai Sarkiri Rongphar, Suren Kramsa, President APHLC Howraghat LA Robi Singh Ronghang, General Secretary APHLC Howraghat LA Roton Terang, 24 plus organization atum pensi mei ardi pidunlo pusi lamthe chinidun. Laso dharna kapado kachingrumpon along sopinso so-arlo aphai chetonpon rinti. Lapen labangso dharna kapadopon party dhorom alam chipupe pin pensi dharna along Karbi ahamphang asong atum pen ning isipet kengkam chejorpon nangpo pusi akemang padoponlo. Laso dharna kapado along kacherapdun kachetodun lake Karbi Student Association, KSA, Karbi Student Youth Council, KSYC, 24 plus organization, Women Wings, All Party Hills Leader Conference, APHLC chingrumpet pen ning isi kachesong padopon. Lamthe kethanpon ke Karbi Anglong ke Sixth Schedule area lake Constitution ateng pensi klempon nangji pusi rat aphan klardak alamthe pachiniponlo. Angtan pen kevang kebe keche aso atum ke thangta a-rights ave. Karbi Anglong lake tribal area pusi thanpon. Non tribal atum ke vote kipi ajakong amat ta ave. Lasi ilitum chini nangji. Bihar pen kevang, Bangladesh pen kevang atum ke Karbi Anglong kedo a-ot ave pusi lamthe pachinipon. Dongmukak pen Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Aphan nangkeraikom ke di. Ilitum Inglongso atum ladak ahemphu 100% long enai pu ke. Ilitum ining kehang chot kali, constitution si ilitum aphan piyo. Lasi ladak ke angtan kevang amonit de komane nangchelensi ahok lang otot muka long ke. Nangchelensi ke openly dak ahok ke. Face to face. Ahok lang si pulo lapen abisi neli ke ningjeje. Constitution office tong ma lasi ningje choi. Challenge neli ke ahok lang. Lasi la non ason son ilitum aphan nangkelang rok. Angtan pen kevang lo si ilitum aphan nangkelang rok. Nangketheng nangkechok abang ke ilitum ke koi koi. Lapen non tarik 20, non tarik 20 jongsi asithi ta aha, konoba UP pora aha, Biharor pora aha, konoba Bangladeshor pora aha, Constitution nojonakoi, ভাৰতৰ সংবিধান nojonakoi যদি আপোনালোকে কিবা কয়, দাদাগিৰি দেখায়, then you are anti-constitution. মই দেখাই দিম এইটো, আপোনালোকে আহক এতিয়া। ক'ত দেখিছে? মই দেখাই দিম। Challenge, come here. I challenge. এই মোৰ লগত constitution আছে। মই আনিছো সংবিধান। যদি কোনোবাই যদি ডিবেট কৰিব মন যায়, আহক, মই দেখাই দিম। ক'ত দেখিছে? মই অকলে Kheroni PGR VGR alongle along kedo kebe keche aso aphan tharle lap nangji pusi KSA, Lammet Amei, rong asar atum pen protest asai kedengpo. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Langthat LP School pen chengponsi Jiriso Hindi ME School along an PGR VGR alongle along kedo kebe keche aso aphan tharle lap nangji pusi KSA, Lammet Amei, rong asar atum pen protest asai kedengpo. Thangthang achiklo niphai 18 ningkan 2024 arni KSA, Lammet Amei, rong asar atum pen pater piponsi PGR VGR alongle along aron re pen kebe keche aso atum kedo ajok eviction nangji pu athepi enponsi kedamtang niphai 15 Thangthang achiklo ningkan 2024 arni Kheroni tovar krongphli kachetok along ASDC Youth Front lapen KSA asong atum PGR VGR alongle eviction nangji pu kaprotest ajok kebe keche aso mate Bihari akhei atum Karbi ariso atum aphan areng ahu kapaso ajok rat atum thurpak pen kachesongpon. Sonsi Karbi tangte Karbi pusi party chipupe, dhorom chipupe, ongdung arat kachesong ajok non kevangji niphai 20 Thangthang achiklo ningkan 2024 arni si Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lapen all political parties lapen hamphang asong kedo-an kachingvai along jongsi positive mate kachekroi alamthe vangve lapen eviction notice PGR VGR alongle along kedo atum aphan council pen pi pajir ponpe pulote puthot ahir ingtang kring pen kachesong ponji aphan chesik dinglo pusi pherangke athengno ningjepo. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. আমাৰ এই আন্দোলনটো যেতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজ যেতিয়ালৈকে জাষ্টিচ সম্পূৰ্ণভাৱে নাপায় আৰু যেতিয়া নেকি আমাৰ সংবিধান অনুযায়ী যিটো আমাৰ PGR VGR লেণ্ডটো যিটো সংৰক্ষিত ৰিজাৰ্ভ বুলি আপোনালোকে অৱগত, গতিকে এই PGR VGR লেণ্ডত যেতিয়ালৈকে ইভিকশ্যন কৰা নহ'ব, তেতিয়ালৈকে আমাৰ এই আন্দোলনটো জাৰি ৰাখিব। আৰু ইতিমধ্যে আপোনালোকে অৱগত যে আমাৰ টিম কাৰ্বি আংলঙে ইয়াৰ বিষয়ে 20 তাৰিখে যিটো ঘোষণা কৰিছে, এই 20 তাৰিখে যিটো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ কাৰণে যদি কোনো ধৰণৰ positive news, information নাপাওঁ, তেনেহ'লে তাতোকৈ গুৰুতৰ আন্দোলন আমি কৰিবলৈ আমি সাজু হ'ম। আপোনালোকে ক'ৰ পৰা ক'লৈকে আজি আন্দোলন? আজি বিশেষকৈ লাংথাদৰ পৰা আমি আৰম্ভ কৰি ইয়াত সৰু মাটিখোৱালৈকে আমি এই হেৰিটো আমি, আন্দোলনটো আমি কৰি আহিছোঁ। KSA rophi chingrumpet pen PGR VGR alongle aphuthak pen ajok press meet kephapon. Niphai 18 Thangthang achiklo ningkan 2024 arni Diphu Inglongpho KSA office asai hem along rophi KSA chingrumpet pen pherangke amei kephapon Kheroni along PGR VGR alongle aphuthak. KSA rophi chingrumpet pen pherangke amei kephapon thek lake chehok meme alam. Lapen Karbi Anglong arat akar-i KSA chingrum nangji pu kehangkong pen pini kachingrum thek apot Karbi Anglong arat ketheklong lapen karjulong pen aning karong plengsetpo. Lapuson kachingrum pon thek ke kachingri angthek lapen ning ingthin isivet angtheklo. La apotsi Karbi Anglong kedo-an arat atum ta ning ingsampikpo. Lapen rat atum aning thelo. Kaiketa non kachingrum asonsi isivet aning angthin isi dosi KSA isivet dopo pusi ning therintilo. Lapen pherangke athengno along pen KSA rophi kachingrum alamthe ta klardak pensi chepaklang ponlo. Tangte Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat atum KSA rophi kachingrum pen pherangke athengno kaningje pon alamthe le angton pen arju pon iklonang. News report, Karbi Anglong News Channel. Lasi labangso alamthe jaji aphrang itum neli pachini abangke itum KSA rophi ta dolo, si abangke President Thomson Rongpi dolo, President Nurjeng Kro, abangke Samson, lapu Nurjeng Kro la Inglongpho General Secretary mara dolo, lapen ke ako Samson Teron pen dolo Vice President dolo. Lasi, adu ipha churolo, neli pangcheng ikpo alamthe abang lason je, nelitum labangso pini an kachingrum nangkok alamthe abangke icheng, ya, abangke lasonlo, itum hadak pen sapo neli brief nangkokpo. Je mathalo je Pawan Kumar Roy, Kheroni pen MAC alang pini Kopili lo, Kheroni kali Kopili MAC alang council session along arjudunlo, halaso PGR VGR alongle aphuthak alangtum safety aphuthak kosonsi do-i ma la arjulo. Lapen thu pinang vangthu chor aphi abangke RNNS pu asong Indian President chetongdunlo. La sitame alangtum akhei aphan man dak PGR VGR along permanent settlement kepadoji aphan labangso damlo. Lasi nelitum mathalo angdeng dambomlo, itum chinilo, latum klembomlo. Indian President aphan kachetong longlok pen itum tame dak penang an Karbi Anglong asong tame hala Karbi Youth Festival Taralangso pining Golden Jubilee kevang ahut kachetongri pada permission longle pada alangtum kachetong longle labangke isi pilo network mission ba laso asong pinaklo pote kepachun daji aphan angring do, lasonsi theklong lai. Lalo pulote itum chesong nangpo, korom pensi itum halaso chingvai, doni delo chingvai tame itum ansi klem ponlo. Tame labangso keklem along pen abangke Kheroni along pen dolo, Kheroni det pen abangke aphi Dongka dolo, Dongka pen labangso nangkacheroi ahut abangke lason itum Karbi Lo Charli Asong laso bangso itum kepho nangkok alamthe lake kadokave ta chini alo, Karbi Anglong arat masi chinilo, attack kadokave dolo. Lapen masi process dokok tahai mane asap tidak kami der delo. Boleh mathane. Lapen sir, isi alamthe. Lai la. Okay, sir. Oh, lason ke na. Okay, sir. Cholo lo, sir. KSA kachingrum lo ante. Okay. Itum kachesong abangke piphlut nangji. Piphlut phit nangji puvoiphit pusitame itum pini violence kachetheng kachechok, hem rit me kachekai, kachingthu kachethat lapu abang pavedetsi ilitum democratically labangso kachesong aron ateng pen abangke ilitum pejutjedet nangji. Lak det pen ta alangli abangke ingsamri asonsi nangtheklong, alangli methang initiative ta chenji, alangli visit ta visit tangte la-an chot kali, ala areng un pulote areng atum along an tame alangli chihumri dam nangji apotlo tame alangli abangke la-an klemdet, lasi lahai abangke ining dukpik alangli keklem abang la abangke chokche. Ke dak PGR VGR alongle lo pusi hala dak klanglo. PGR VGR alongle alam mesi laso keklanglo pina apotsi PGR VGR Karbi Anglong arlo ko-an a-area doma pen ladak tribal si doma, non-tribal si doma, laso abangke government me sitame, nanglitum athengno pen neli choningri tung abangke government atum sitame, dak abangke white paper me paklang nangpo pusi neli alangtum athengno pen pudun ingtung. Laso adim along arni pudun ingtung abangke, dak ajat le puna sita, la Karbi Anglong along, non, Lahai aghotona ke lake non pen kali, 30 years aphrang mena Karbi Anglong arat atum ke ba movement a-period pensi ladak abang ke target dolo, dak ke Karbi Anglong laso adim, dak ke Bihari atum, hala aphrang mena non dak kedo Bihari atum kali, lake angtan lake bang Bihari pu ke lake ho 30 years aphrang mesi kepangthek do. Apotsi non ajat le puno latum dak dolo, latum 30 years, 40 years do-etlo pu latum le chipu pusita, latum ke residence ke dak kali, lake angtan lake bang binong apotsi latum aphan ke prapjin pen uthai nangji pusi nanglitum athengno pen nelitum pudun ingtunglo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.